السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وهدانا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai, para ustad, para ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat samadhâjâna sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Wa nakhussu bidzikri, langkong-langkong dâ' salèrana Kiai Nur Hadi, Ustad Nur Heni, bân jhughân sadhâjâ para tokoh sè hadir, sè ta' bisa dhân kaulâ sebbhut asmaèpon tong-sèttonga tanpa ngorangè rasa hormat bân ta'dhim bhâdhân kaulâ dâ' beliau sadhâjâ. Jhughân ajunan para hadirin, tamu onjhângan, seppo anom samadhâjâna sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Malar mandhâr kompolla kaulâ panjhennengngan è ka'dinto tempat è malem arè mangkèn sè asareng bân ojhân ka'dinto, malar mandhâr jhughân asarengnga sareng rahmat dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân dâ' ka sohibul hajah Bapa' Azaim sakeluarga sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Malar mandhâr ponapa sè dhâddhi niyatan, maksod bân hajat dâri sohibul hajah è malem mangkèn èkatarèma'a sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, asokkor kaulâ bân panjhennengngan mangkèn bâdâ neng è penghujung bulân Sya'ban otabâ bulân Rebbâ, akhir bulân Sya'ban otabâ bulân Rebbâ. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ panjhennengngan berarti sakejjhâ' aghi' bhâkal mamasuki bulân suci Ramadan, bulân powasa. Malar mandhâr kaulâ bân panjhennengngan tamaso'a è dâlem du'ana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Malar mandhâr salama bulân Rejjeb bân bulân Rebbâ ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan èparèngè kaberkatan, jhughân èpadâpa'a ka bulân powasa, èparèngè kakowadhân è dâlem ajhâlannaghi ibadah powasa. Cuman, bulân Rebbâ è taon mangkèn, mon menorot dhân kaulâ ka'dinto, bâk bhidhâ ètèmbhâng bulân-bulân Rebbâ taon-taon sabellunna. Anapa polana? Bulân Rebbâ taon mangkèn, kaulâ, acarèta'a kaulâ, kaulâ onjhângan bânnya'an acara nga' nèka tèmbhâng bi' imtihan. Biyasana mon bulân Rebbâ osom imtihan madrasah napa, mangkèn ta' patè bânnya' madrasah sè mabâdâ imtihan. Bâdâ sè terros majhâlannaghi, bâdâ sè ghi' pagghun akadhiyâ taon dhimèn pandemi ghi' awal corona, bâdâ sè ghi' ta' imtihanan. Dhâddhi bulân Rebbâ taon mangkèn orèng nèka bânnya'an rèng akabin, acara, kaulâ onjhângan walimah. Mon ta' akabin, walimatul aqiqah otabâ walimatul khitan. Mon can kaulâ nèka lè-ollèna corona nèka, lè-ollèna pandemi. Orèng akabin, bâdâ sè akad pon ataonan, abulânan, buru èparloè, èsalamettè è bulân Rebbâ taon mangkèn nèka. Termasuk kaulâ. Kaulâ akad pon sataon, ghi' buru èparloè awal bulân Rebbâ nèka. Bâdâ bânnya' jhughân walimatul aqiqah, lahiran bayi. Nah, nèka perrèna lockdown sataon bhenteng. Èghu'-ghângghu', èghu'-ghângghu', kalowar ana', wah. Bânnya' bulân mangkèn nèka. Walimatul aqiqah, onjhângan salapanan. Dhâddhi bâk bhidhâ. Memang napa nyamana ana' ka'dinto. Ketika kaulâ bân panjhennengngan ampon èrajhekkè'è bân jhughân sè ka'dimma rajhekkè ka'dinto jhughân sekaligus amanat sè aropa ana' ka'dinto, tantona sudah seharusnya orèng seppo ongghu-ongghu ajâgâ dâ' ka amanat, dâ' ka rajhekkè ka'dinto sè anyama ana', sè aropa ana' ka'dinto. Karna ana' ka'dinto è dâlem Al-Qur'an, bahasana è dâlem Al-Qur'an bâdâ empa' macem. Sè partama, ana' nèka èsebbhut sebagai zinah. Zinah nèka artèna bânnè azina, bânnè. Zinah nèka artèna perhiasan, keindahan. Orèng seppo, bâdâ orèng akabin, akaluwarga, bilâ pon andi' ana' senneng, pèrak, bhunga. Kadhâng alako eppa'en kalowar jhâu, ta' pernah bit-abit neng lowar, kabhuru molèya, kabhuru katemmo bi' ana'en, mon ghi' bhuru lahir. Karna pajhât orèng biyasana umumma neng è bilâ tellasan, mon ghi' jomblo, ta' andi' bhâkal, ta' andi' apa, mon amaèn ka embana, ka tarètanna, sè ètanya'aghin, "Kamma bhâkalla, Cong?" Bilâ pon andi' bhâkal, aobâ pertanyaanna, "Bilâ sè akabinè?" Nah, bilâ pon akabin, aobâ polè pertanyaan, "Bilâ, bârâmpa bighi' ana'en bân laèng?" Yâ, mon pon èberri' ana' nèka sè nyamana zinah, keindahan perhiasanna rèng seppo. Kemudian jhughân èsebbhut è dâlem Qur'an ana' ka'dinto sebagai fitnah, ujian. Ujianna rèng seppo. Kadhâng ana' nèka bisa mamolja rèng seppona neng è dhunnya. Kadhâng ana' nèka bisa mahina rèng seppona. Nèka mon neng è dhunnya. Mon neng è akhèrat, kadhâng ana' nèka bisa najjhâ' rèng seppona ka sowarghâ. Sabhâligghâ, dhâng-kadhâng jhughân ana' bisa najjhâ' rèng seppona ka naraka. Nèka mangkana ana' nèka ujian, cobaan bagi orèng seppo, bagi orèng sè ampon èrejhekkè'è sareng Ghustè Allah, sè aropa amanat bân rejhekkè sè aropa ana' ka'dinto. Kemudian sè nomer tello' jhughân èsebbhut aduwwun, moso. Bânnya' kajhâdhiyân jhâman mangkèn ana' mokol rèng seppo, ana' matè'è rèng seppo, ana' amparkara'aghi rèng seppo karna hal-hal sè sepele bânnya'. Mangkana penting èsalamettè ana' ka'dinto, malè sopajâ'â dhâddhi ana' sè abhâktè, malè dhâddhi ana' sè salamet. Penting èsalamettè ka'dinto. Mon ta' èsalamettè, biyasana tan-nyètanan ana'. Rajâ sakonè', salebbhâr eppa'na èjhuwâl ka pasar, ta' ala-bâlâ. Nèka pentingnga èsalamettè ana'. Sè nomer empa', ana' jhughân è Al-Qur'an nèka sadhâjâ pangarep rèng seppo. Sobung orèng seppo mon pon èberri' ana', ngarep ana' dhâddhi rèng mellèr, dhâddhi rèng ta' bhendher, sobung. Mesthè kabbhi rèng seppo nèka mon pon andi' ana' sè èarep kategori nomer empa' nèka. Napa? Qurrata a'yun. Dhâddhi panyellep atèna rèng seppo. Dhâddhi ana' sè abhâktè, sè ta'at, dhâddhi ana' sè soleh, soleha, sè baik, sè bhâghus akhlakka nèka sadhâjâ pangareppa rèng seppo. Cuman, ta' samè. Ta' samè sadhâjâ ana' ka'dinto rèng seppo berhasil adidik dhâddhi qurrata a'yun nèka ta' samè, ten. Mala kadhâng-kadhâng bânnya'an sè gagal, bânnya'an sè ta' sukses, bânnya'an sè ta' berhasil è dâlem adidi'an. Nah, termasuk acara malem mangkèn nèka jhughân bentuk dhâri napa nyamana Bapa' Azaim ka'dinto kaangghuy pottrana Muhammad Miftahul Azaim sè ampon lastarè èkhitan. Walimatul khitan ka'dinto. Walimatul khitan. Salameddhân khitan. Parlo kèya èsalameddhi nèka, khitan nèka. Anapa ma' parlo èsalameddhi? Èngghi, Ghustè Kanjeng Nabi pernah adhâbu, orèng nèka bisa salamet, kor bisa ajâgâ duwâ' lobâng. Duwâ' lobâng, maksodda lobâng bâbâ bân lobâng attas. Mon lobâng attas, lèsan. Orèng mon bisa ajâgâ lèsanna, nèka bisa maso' sowarghâ. Anapa sabâb? Mon ajâgâ lèsan, ta' abhânta'an tatangghâna, ta' afitnah, ta' aghibah, ta' namimah, ta' mangadu domba tatangghâna. Ma' entara fitnah, ma' entara adu domba, aghibah bhâi abhânta. Misalla, andi' tatangghâ malèng. Malèng, bhendher malèng, ongghuwân malèng, jhât. Kèng bi' kaulâ panjhennengngan abhânta ka sè laèn. "Eh, malem anu ngèco' ajâm malèng," èkabhânta, bhendher malèng, karo nyamana ghibah, pagghun dhusa. Ango' neng-ennengnga sakalè. Mon bâdâ tatangghâ napa, neng-enneng bhâi pon. Cè' kabhânta, kadhâng orèng nèka ghângghu, ta' nemmo lako, biyasana urusan muslimat nèka biyasana. Lè'-sellè' neng è ampèrra bân tatangghâna. Kotona ollè sèttong, ghun. Sè èkabhânta pon sakampong, pon. Satangsèl nèka sè èkabhânta, pon. Yudi, Yuni, marè kabbhi èkabhânta, la. La nèka bahayana lèsan. Mangkana Ghustè Kanjeng Nabi anapa ma' bârâni ajamin orèng bisa maso' sowarghâ, salamet dhâri naraka? Kor bisa ajamin, bisa ajâgâ lèsan, sè partama. Bisa ajâgâ lèsan. Sè kaduwâ', èngghi lobâng bâbâ. Napa? Ghânèka kamaluan kaulâ bi' sampèyan. Kamalowanna kaulâ bi' sampèyan bisa ajâgâ ghânèka. Artèna napa? Artèna ta' èghuna'aghi untuk hal-hal sè haram, sè ma'siyat. Ta' èghuna'aghi untuk azina bân samacemma. Karna orèng azina nèka dhusana 70 taon, tompes amal ibadana. Odi' neng dhunnya misalla pon omor 40, sampè' omor 40. Dâpa' omor 40, ta' sengaja azina, marè binèna tatangghâ, la, selama 40 taon ibadana langsung saketika èkosot ghânèka. Mon ta' atobhât, mon atobhât, mon ta' atobhât ènggi terros dhâggi' sampè' 70 taon, mon dâpa' usiana 70 taon. La nèka mangkana pentingnga èsalameddhi walimatul khitan ka'dinto. Karna malè salamet kamalowan ghânèka. Kamalowanna kaulâ bi' sampèyan malè salamet. Kan kabbhi nèka mon lambâ' ghi' èsonnat, mestè èsalameddhi bân rèng seppona. Ènggi malè salamet, bisa ajâgâ duwâ' nèka salamet orèng. Lobâng attas, lobâng bâbâ. Mangkèn walimatul khitan ènggi nèka urusan lobâng bâbâ nèka. Ajâgâ ghânèka. Karna ghânèka sè èsalameddhi mangkèn nèka khitan nèka. Al-Mukarram ghânèka. Odi' ta' ètemmo karep, bhunten. Helap-helapan. Pabâdâin lora, pabâdâin kèyaè helap, pagghun ahelapan ghânèka ghi', Pa'. Arapa? Ghânèka odi' matèna ta' ètemmo, ten. Dhâng-kadhâng orèng atèdung ghânèkana jâgâ ghânèka. Odi'. Abhâjâng odi'. Bâdâ sè nga' ghânèka. Nèka mangkana sè helap nè. Helap bân manja polè. Ghâru. Iyâ, napa? Ghâtel ghâruwâghi. Jhukemmè, aterraghi ka jeddhing. Ta' bisa soro jhâlân dhibi' ghânèka, ten. Kan mangkana Al-Mukarram ghânèka. Èdhâbuwâghi ghânèka Al-Mukarram, hayyun bila ruhin. Odi' tanpa erroh. Odi' tadâ' nyabâna, ghi. Mon orèng biyasa normal, andi' nyabâ, ètokol, èkaroyok, ètokolè, èpok-tapok, kalènger, mon ta' kalènger matè. Tapè mon Al-Mukarram èpok-tapok ghânèka, bânnè jân matè, enten. Jân ghâli justru. Nèka nyamana mangkana can kaulâ sè helap, nèka. Kan kodhu ajâgâ nèka, malè salamet, penting. Napa polè jhâman mangkèn, masyaallah. Pergaulan jhâman mangkèn ka'dinto dât-ngodâdhân. Bânnya' orèng nèka, na'-kana' hamil SMP, SMA, kuliah, hamil è lowar nèka, ngghi ghânèka. Ta' bisa ajâgâ kamalowanna. Ta' bisa ajâgâ ghânèka. Penting, napa polè jhâman mangkèn, jhâman ta' ron-karon ka'dinto. Lakè' binè' bânnè tarètan, bânnè napa, ghunjingan ka bârâ' ka tèmor biyasa. Mèlana kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sareng para ulama èberri' amalan. Mon bisa ka ana' nèka segghut bâcaèn, terutama ka ana' sè kènè' to. Segghut bâcaèn sorat "Inna anzalnahu fi lailatil qadr", Al-Qadr kassa. Mon dhi' ana', ana'na pas segghut bâcaèn ghânèka panjhennengngan. Bâcaèn serreppaghi, Pa', otabâ kosottaghi, osappaghi ka ana'na. Anapa? Bilâ dâpa' ka ayat, "Salamun hiya hatta matla'il fajr," osappaghi ka ana'. Anapa? Dhâbuna ulama, mon segghut èbâcaèn sorat ghânèka, insyaallah ana'na kaulâ bi' sampèyan èjâgâ, èpasalamet dâri sè nyamana zina, èpajhâu dâri sè ghânèka. Lah, mon dhi' ana' segghut bâcaèn ghânèka. Untuk orèng towa napa berlaku? Ngghi, ta' napa, tes-ngetes dhibi' kèya. Bu'-ibu' misalla sè lakè' entara amit alako, asalaman, jhâ' dhuli dina nyèngghâ. Tahan kadâ', bâcaèn ghânèka kèya. Dâpa' ka ayat, "Salamun hiya," korappaghi ka mowana sè lakè', wah. Tako' alako kalowar rè-merrè, tako'. Lagi amit, mah. "Lè', alako ko, Lè', engko' andi' lako bâru satèya, è." "Lako bâru dâ' remma, Ka'?" "Enjâ', andi' lako anyar. Jhâ' biyasana bân arè-ngarè' ngoca' alako bâru." "Kamma, Ka'?" "È kottha, Bendabessa," jâ'. Si. "Berangkat, Lè'?" "Èngghi, Ka'." Berangkat ongghu. Dâpa' ka kottha, ta' dâ'emma jâ'. Belok kiri, wah, langsung ka Koncèr. Tojjhunna dâ'emma polè mon ta' ka Bu'ri jâ la. Ghânèka, mangkana nyamana. Ta' napa mon tes-ngetes sè seppo berlaku. Ngghi coba bhâi pon bu'-ibu'. Mon lakèna kalowar alako, bâcaèn ghânèka. Arapa? Malè pasalamet dâri sè nyamana zina. Sabhâligghâ rèng lakè' kèya ngetes kèya ka sè binè', entara alako, binèna èdina è budi bâcaèn ghânèka kèya. Tako' sè lakè' kalowar alako, sè binè' è budi alakè polè. Dhâddhi padâ tes-ngetes bhâi pon. Nah, intina walimatul khitan ka'dinto kaangghuy nyalamettèn napa nyamana Muhammad Miftahul Azaim ka'dinto ma'lè dhâddhi orèng sè salamet, terutama èpajhâu sareng Ghustè Allah dâri sè nyamana zina. Pajhât orèng seppo ka'dinto, sala sèttong kawâjibhân orèng seppo ka ana', Ayyu'allimahul kitaba idza aqala. Adidik ana'. Sè èsebbhut ayyu'allimahul kitaba ka'dinto bânnè ghun pèra' ngajhâr kètab, enten, bânnè ngajhâr kètab. Ghânèka bhâsana, coma artèna adidik ana', makennal ana' dâ' ka ajhârân-ajhârân aghâma. Karna è dâlem Zubbad èsebbhuttaghi, "Awwalu wajibin 'alal insani ma'rifatul ilahi bistiqoni." Awal sè partama kalè wajib dâ' ka manossa ketika buru lahir, èngghi ka'dinto ma'rifatul ilahi, pengetahuan dâ' Pangèran, pengetahuan ketuhanan, pakennal ka ana' sèra Pangèranna, sapa sè nyèpta'aghi, sapa sè aberri' rejekkè, sapa sè maodi'. Nèka pakennal ka ana'. Kewajiban rèng seppo sè partama, napa nyamana sè palèng utama èngghi ghânèka, adidik ana'. Coman mangkèn asokkor kaulâ bân panjhennengngan, bânnya' madrasah, bânnya' TPQ, bânnya' pesantren, bâdâ ustad, bâdâ kèyaè sè kasokan morok ngajhâri ana'na kaulâ bi' empèyan, morok èlmo-èlmo aghâma, ngèssè'è ana' èlmo-èlmo aghâma, maso' ka TPQ, èajhâri carana aodu, èajhâri carana abhâjâng, èajhâri maca Qur'an bân samacemma. Nèka kaulâ bân panjhennengngan wajib asokkor bâdâna TPQ, bâdâna madrasah, bâdâna pesantren. Seakan dalam tanda kutip, peran orèng towa, kewajiban rèng towa diambil alih bân para kèyaè, para ustad ka'dinto sè, napa nyamana, sè kasokan kaangghuy molang ana' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Karna mon menurut kaulâ, menurut kaulâ, è jhâman mangkèn ka'dinto, andi' ana' sè onèng ngajhi cokop, pon. Standar jhâman mangkèn mon minimal andi' ana' sè onèng ngajhi cokop, pon. Dhâddhi panjhennengngan mon andi' ana' fasih maca Qur'an, nyaman, onèng maca Qur'an, asokkor, pon. Cellep, pon, atèna. Palèng enten andi' jaminan, paghi' bilâ bâ'-abâ'ân sobung, bâdâ sè adu'aaghina, bâdâ sè ngajhiyâghina, ngareppa sèra polè mon ta' ka ana'. Ngareppa ka tatangghâ, ta' kèra bisa, ten. Tatangghâ adu'aaghi kaulâ bi' empèyan, ngajhiyâghi kaulâ bi' empèyan, palèng ghân to'-pètto'. Marè to'-pètto', sobung pon ta' kèra entar polè, ten. Napa polè, misalla lo'-tello'. Ghi' lo'-tello' tahlilan. Tuan rumah marè adu'a, marè atahlil, kalowar, Pa'. Ta' èpakalowarè berkat, ta' èpakalowarè nasè', ta' kalowar napa, pèra' entar adu'a. Para rabu, para tatangghâ, mator sakalangkong rabuna ghi. Sombhângan du'ana malar mandhâr èbâlessa bi' Allah. Langsung shalawatin bân tuan rumana, mator kaso'on kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Mestè lè-tolèyan kabbhi, ta' kèra langsung bubar. Berkat tadâ' emma bân nasè'na ma' ta' èpakalowar. Ngoca', Pa', sè po-seppowan, "Haram ko' ta' dâtengnga polè tahlilan lagghu' èko." Tadâ' nasè'na bân berkatta, ghâru. Artèna napa? Mon ngarep ka orèng laèn ta' bisa, ta'. Sapa sè èareppa mon ta' ana', mon ta' ana' dhibi' sèra? Sè adu'aaghina, sè ngajhiyâghina. Mon andi' ana' onèng ngajhi, nyaman, pon. Makè ta' osa tahlilan, bân arèna bâdâ sè ngajhiyâghina. Maca Yasin, maca sorat Al-Ikhlas, maca sorat Mu'awwidatain, Qul a'udzu birabbin nas, Qul a'udzu birabbil falaq. Nyaman. Sossa mon ta' onèng ngajhi, dâremma ngajhiyâghina rèng seppona. Enten apal kaulâ, ta' onèng ngajhi, kèng ngoca' apal. Apal Yasin kaulâ, apal-apal ollè noro'-noro' rowa ghun. Bilâ tahlilan, karna mon tahlilan bâdâ sè mimpin nyaman, bâdâ ustad. Yasin wal Qur'anil Hakim. Ta' neggu' Qur'an, ta' maca apa. Apal nyaman. Dâpa' ka bengkona tes-ngetes dhibi', maca Yasin, ta' ngangghuy Qur'an, ta' maca. Ater-poter ta' dhuli dâpa'. Adhu, ma' ta' dhuli dâpa', rè. Ollè noro'-noro' pèra' apal. Kadhâng bâdâ orèng maca Yasin neng tahlilan nyaman. Bilâ paneggu' Qur'an sakalè, bânnè èbâca Yasin, èbâca Yasa. Yasa èko, bâh. Ma' Yasa bânnè, artèna ta' onèng ngajhi. Pèra' apal ollè noro'-noro'. È tahlilan, polè bilâ tahlilan, maca dzikir, maca istighfar, anyapora'aghi abâ' dhibi', anyapora'aghi orèng seppo bângatowa. Bun bâdâ sè mimpin nyaman teppa'. Astaghfirullahal'adzim li wa li walidayya. Mon teppa' ka sè gendheng, bâh, kat-matekat, engko' ngaholna jâi dhâggi' malem èko ka sè binè'. Ngonjhânga ustad sèra? Enjâ', ta' osa, engko' dhibi' sè mimpina èko. Sih, kat-matekat. Orèng ta' tao gendheng. Lopot dhâggi' kènè, "Astaghfirullahal'adzim li bali dâ' iyâ èko." Ngoca' kompoyya ana'na, "Èbâli'â ka kamma jâi, Pa', èko. Jhâ' pon teppa' adhep dâ' bârâ' neng kobhurna, èko." Dhâddhi, artèna napa? Standar jhâman mangkèn, andi' ana' onèng ngajhi ka'dinto cokop, ampon. Cokop. Karna dhâbuna ulama, "Ni'amul ilahi 'alal ibadi katsiratun wa ajalluha hidayatul auladi." Nè'mat sè èparèngaghi sareng Ghustè Allah dâ' ka hambana ka'dinto bânnya' ta' kennèng bitong. Coma bâdâ sèttong nè'mat sè palèng rajâ, mon kaulâ bi' empèyan èrajhekkè'è ana' sè bhâghus, ana' sè soleh soleha, palèng enten mon jhâman mangkèn ca'na kaulâ standarta andi' ana' sè fasih onèng ngajhi cokop ampon. Karna ketika manossa ka'dinto pon sobung omor, nèka sadhâjâ amal ibadana pegghâ' kecuali tello' parkara. Sè partama, sodakoh jariyah. Panjhennengngan andi' sodakoh jariyah salama ghi' odi', pernah nyombhâng masjid, pernah nyombhâng madrasah. Salama masjid, madrasah èghuna'aghi onto' ibadah ka Ghustè Allah, panjhennengngan ghânjhârânna terros mèlo èpaghili ka panjhennengngan ila yaumil qiyamah, sampè' arè kiyamat. Ta' osa nyombhâng sè râ'-bherrâ'. Panjhennengngan misalla namen bhungkana napa, tombu, pas bhungka ghânèka ètongko'è mano', èdhâ'âr bân mano', dâunna, buwâna kabbhi. Panjhennengngan tekka' sampè' kiyamat, salama bâdâ mano', kèbân-kèbân ngakan dâri bhungka sè ètanem panjhennengngan, ghânjhârânna jhughân mèlo. Nèka sè nyamana sodakoh jariyah. Kemudian sè nomer dhu' sè ta' pegghâ' napa? Èlmo sè manfaat. Andi' èlmo èajhâri ka morèdda, èajhâri ka ana'na. Morèdda, andi' morèd terros, morèd ka morèd, ghânjhârânna maca Qur'an misalla, ghuru langghârân. Andi' morèd tao ngajhi. Morèdda andi' morèd polè paghi' bilâ rajâ onèng ngajhi. Per huruf è dâlem Al-Qur'an sè èbâca, ghuruna sè neng è attas mèlo kèya ghiliyân ghânjhârânna. Nèka èlmo sè manfaat. Kemudian sè terakhir, sè nomer tello', sè ta' pegghâ' amal nèka napa? "Waladun sholih yad'u lahu." Mon andi' ana' sè soleh, sè adu'aaghi, sè ngajhiyaghi orèng seppona. Nèka ta' kèra pegghâ', ta. Mangkana sadhâjâ pangarep dâri rèng seppo, terro andi' ana' qurrata a'yun, terro andi' ana' sè macellep ka atè, sè mabhunga ka atèna rèng seppona. Malar mandhâr Muhammad Miftahul Azaim ka'dinto èpadhâddhiyâ sareng Ghustè Allah pottra sè soleh, sè ta'at abhâktè dâ' rèng seppo duwâ'na, manfaat bân barokah èlmona, èpadhâddhiyâ orèng sè aghuna dâ' ka aghâma, bhângsa bân naghârâ. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. Saka'dinto sè bisa dhân kaulâ atorraghi, manabi bâdâ sala lopot kacangkolangan, kaulâ nyo'on sapora sè cè' rajâna. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wal afwa minkum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.